Y yo, bueno, alguien está muy profundo, está suspirando. Ahora. No, pero cállate. Cállate. Si no estás suscrito, que estás esperando para suscribirte, activa la campanita de notificaciones. Y es que aquí vemos cómo de repente ruidos extraños se escuchan dentro de la casa de los famosos. Pero, ¿por qué será? Ya no lo escucharon. ¿Quién? ¿Qué? Claro. No era Eury, no era Eury. No era No fui yo. No. Él ha sido así, escucha. ¿Quién creen ustedes que de los familiares ronca, pero demasiado, que hasta le tienen que bajar ustedes volumen cuando entran de repente al en vivo y tienen la cámara proyectada de los familiares? Y yo, bueno, alguien está muy profundo, está suspirando. Ahora. Bueno, entre ronquidos y gemidos extraños, dicen ellos, pero ya los ruidos extraños ya supieron quién era Guido, pero los ronquidos todavía no saben quién es, pero ustedes ya lo sabrán. No te creo. Sí. Y luego otra vez se repitió como 6 veces, ¿verdad? Sí, más de 6 veces. Cuando él se calmó Más de 6 veces. Ya, porque Dios nos estaba. ¿Y qué tú hiciste, Diana? Así que déjame saber qué opinas tú en los comentarios. Recuerda seguirme en Instagram como Gustavo22 Oficial. Nos vemos en un próximo video. Hasta pronto.